Ki ou panse, li bon sa bann mezir la? Non, me li bon, se pou sekirite, non? Parski si lapolis aret nou, kouma nou pou fer? Nou pa kapav fer nanye, fode ena sa prev la, pou nou montre lapolis kifer nou pe marse. Ou panse ti bizin repous bann exame la oubien li bon, linn... Pa kapav fer nanye, zanfan strese boukou, oblize fer lexame la pou kone ki pou arive apre pli tar. Plizoumwin, si pran tou prekosion, bizin fer avek. Si fini deza dan konfinnman mem, ek sa bann maladi la, me zot bizin konpoze. Ena zot zour lexame, e bizin pran tou prekosion, me apre, strese inpe. Sinon... Ou trouve li bien fer gard bann exame la, pa bizin repouse? Non, parski zot deza fini dekale depi lane dernier. Obligatwarman, zot la pe monte. Ok. Se pou sa, kouma dir, nou bizin fer li, nou ariv dan konfinnman, me nou bizin fer lexame la. Donk, se bann bon mezir ki zot inn pran, donk, sanitizer, paran bizin vinn ser zelev, et cetera. Se bann bon mezir ki gouvernman inn aplike, ki mo trouv li bon, donk ena social distancing dan tou room exame. Donk, personelman, mwa, mo trouv li bon. Se enn bon metod ki gouvernman inn aplike. E donk, dakor ki savedir pa ti bizin repous lexame, ti bizin garde malgre konfinnman? Efektivman, non, parski nou gagn ase letan, zelev inn ase prepare, et cetera. Parski nou deza fini pous lexame, nou pa posib repouse ankor. Me bann bon mezir ki mo apresie, donk tou korek pou mwa, personelman.